along with Mingla Ba, UK Match TV, Facebook, ne YouTube channel, ne YouTube bari. So Dubai International Break Ma, ta atin toto me mia atua ta uyo baso atin ne toto me mia chese bo angwa be me. Kala atin ne toto toto ligu CBS ya chini insane atin ne shide. Atika ka lewezi atin go lula ying zamari toto me mia injury pi dwara ru ta kuku pi dwara ru jenonga to yang so yenge yare. Agu lolo ze ma injury pi tanari amiaji ta pi ne biro ta so yenge ya pi ne de atin ga ya ke kloye liba bu atin pi ne de liba bu ka agu di dubai jenro sani ne nye ne ngana ikwe mi ma sano je nya sana na ima asne atin ne dru amfi ma kan ya me liba bu ne ne ta bige de nao so bwe ma wasan go shong ta de ta api she ga rong ga le brighton go ingwe ma te ja ta ro na bwe se ama yo ta de che ma ta dru ye dan ya piatana ya de kaza ma ri ha dru bo go ti kai siya pi la de ya ken klo atin ma ta ati adi ga nao kan lu di swe zong ya de kaza ma pi de james mina ga te ja bao lue me Divo Origi le ho tani ga dan ya ja dwa de ai ja de ma roberto famino do nabi keita do le injury pi ni de che ma liverpool ba ga totot go da soe sia pi la de so ro injury de ga liverpool ye pi ga de ya di go totot le go khat khe si ga pi lo yong kan ga ya de che klo twet aku lo lo se ma fresh injury ga da nau kan lu anti robinson bo da scotland a tin ma injury pi twa de da ba me Atain dah tu di pawang kerja bermain Scotland, tinggi kerja mah, boh tinggi kau sah Andy Robinson ka, boleh biar mle. Tukau jod dah ya jadi sudah itu jauh. Dah depan ni nampalau naya buat si dia sudah robot ni le si dia. Tukau robot ni mana tu piang kau na naya buat si dia sudah teri ni si dia. Tapi macam aku lalu semua Andy Robinson ha 50-50 buat si dia lu sutari. Jangan keluarga Andy Robinson tegelu dah ya jaga je nama tu ni ama simikas kerja naya dia tu. Tu alau pressure macam pi bulu sutari. Tapi macam aku terus makan di jauh le dah ya ni de. Eliot le dah ya de. Tukau ini mah be. James me ma ba thain ya twa de now kwin le ma so yin chuno chi de kha ma nabi keita so yin le da thain ya ya ti de atwa chaung keita ga teja baw lwe me arsenal ne pwe ku so fabino ga le de kaung jo thain ya de so lo liverpool ma ga a khu de kaung jo thain ya de lu de a mya chi be ai the ma ma a tin kaung saung jordan henderson ga thain ya pyatana chaung england lewisin a tin ga ni pyan la ga pi lo club tin ko pyan yauk ni bi da report de ya do tu arsenal ne pwe ku pa nai pwe shi de le chin gan le pyan sin ni de so de tadin ni tat ni de da mae ta phat ma sa you manika nan yu dai ya ya lu tu le da di blo byo mle di lewe sin tin ga pyan la pi lo liverpool ko yauk ni de so lo sadio mane ye henderson ye pi lo ma injury phit ni de the ma da khati jong yo da andy robinson a pa win da james mina ne nabi keita roberto famino ne dai ya pyatana de ga liverpool ko totot le ko da so yin sia phit ni de ya ke klo tin ga ro da aku lo lo se ma tu byo tha da bo pi ke le ya di dong ga chuno do ခက်ခက်ခဲခဲ ရင်ဆိုင်ခဲ့ရတဲ့ လီဗာပူး အသင်းရဲ့အခြေအနေက ဒဏ်ရာ ပြဿနာတွေက ဆိုးဝါးခဲ့ပေမဲ့ ဒီတစ်ခေတ်မှာလည်း သူတို့တော်တော်လေး ဒုက္ခ ရောက်တယ်လို့ ဆိုထားတယ် ဆိုတော့ လာမယ့် အာဆင်နယ် ပွဲမှာ တကယ်လို့ Henderson Fee မဖြစ်ခဲ့ဘူး ဆိုရင်တော့မှ ဒါ Fabinho နဲ့ သူတို့ဘက်က Ausley Chamberlain နဲ့ တစ်ဖက်ကတော့ နောက်တစ်ယောက် အနေနဲ့ ဒါ Ausley Chamberlain အပါဝင် တစ်ဖက်ကတော့ ဒါ Thiago Alcantara ကို သူတို့ 3 ပွဲ အခု Alcantara ကလည်း အခု ပြန်ကောင်းနေပြီ ဆိုတော့ Thiago ကို 3 နိုင်ပွဲ ရှိတယ်လို့ ဆိုထားတယ် တကယ်လို့ Sadio Mane မပါခဲ့ရင်တော့ လီဗာပူး အနေနဲ့ Senza dia bo, Diego Jota ne Musa le ka pawin be me Sadio Mane ga 50-50 phit ni de. Firmino ma pa de ta chaung tight sit bai a pyaung le lou la nai bwe shi de so le tadin ni shi lo maybe Chamberlain ko tat pi lo de ke lo Henderson pa yin no Henderson pa pi lo Chamberlain ko tight sit bai ko tha Mane nya ma di a pyaung le lou pi lo tight sit bai ne pyaung nai bo da aku to lo se senza da bo. Klo twet to lo le senza ya jet ni de. Aku chano lo ti tha de a chein ma da chano naw song ti tha da ma Arsenal tin ma le danya pyatana ni ne da Pablo Mari ga do phya ni se phit သူတို့နဲ့တင်းကြတယ်မှာ Pablo Mari ကလည်းကျွန်တော် စဉ်းစားတာဗျာ ဘလောက်ထိ ဖြားမှာလဲ ကြားလာပြီ ဖြားတာ အခုတည်းကို ဖြားနေတော့မယ် Pablo Mari က ဖြားနေတယ် အခုလောလောဆယ်မှာ Thomas Partey ကလည်း injury က ဒါ ဘယ်လို ပြောမလဲ ဒီ တကောက် jaw into danger တွေ ပေါင်ကြံ danger ရထားတဲ့ အတွက်ကြောင့် तू လဲမသေးကြဘူး လို့ ပြောပေမယ် အခုလောလောဆယ် တချို့ report တွေ မှာတော့ तू Ghana Lewisin အသင်းရဲ့ ပွဲတွေ မှာ လွဲချော်ထားတော့ Thomas Partey တယောက် Arsenal က Liverpool နဲ့ ပွဲကို ပါနိုင် ပွဲ ရှိတယ် ဆိုပြီးတော့ အခြေအနေ မျိုး မှာ တွေ့ရတယ် ဒီညမှာ အသင်းကောင်းဆောင် Aubameyang အခြေအနေကို ပဲ သူတို့ စောင့်ကြည့်နေတယ် Aubameyang က ဒါ Lewisin အသင်း ကနေ ပြန်လာပြီးတော့တိတ်ဖိမဖြစ်ဘူး တော့ international ပွဲပန်းနာတွေ danger ပြဿနာတွေ ကို စိုးရိမ်ရတဲ့အချက် ရှိတယ် ဆိုတော့ Arsenal က Pierre Emerick Aubameyang တယောက် ဒါ Liverpool နဲ့ ပွဲမှာ ပါမလို့ မပါဖို့ မသေးကြပေမဲ့ ဒါ Thomas Partey ကတော့ ပါနိုင်ဖို့ များတယ် ဒါ Pablo Mari တယောက် လောက်ပဲ ဒါ ဒီ ဘယ်လို ပြောမလဲ ဖြားနေပြီးတော့ တစ်ဖက်က Granit Xhaka ကတော့ အစိုးရကြီးတွေက ဒါ danger ရနေတာပေါ့ ဒါ လက်ရှိ နေထိုင်ရ ဒါ စနေနေ့ ညနေ 9:00 ခွဲ မြန်မာစံတော်ချိန် ည 12:00 မှာ ကံမဲ့
ရာဂန်ကလော့နဲ့ဖတ်ဒီတစ်ဖက်ကမီကဲအာထက်တာတို့ရဲ့ထိတ်တိုက်ပွဲမှာဒဏ်ရာပြဿနာပေါ့ဒါလီဗာပူးဆိုရင်တော်တော်လေးကိုစိုးရိမ်နေရတဲ့အခြေဒဏ်ရာပြဿနာတွေဇက်တိုက်ဖြစ်တဲ့ဒဏ်ရာတွေအားလုံးဟာဟမ်စထရင်းလို့ခေါ်တဲ့တကောက်ကျိုးဒဏ်ရာတွေကြီးဖြစ်နေတယ်ပေါင်ချန်ဒဏ်ရာတော့မဟုတ်ဘူးနော်တကောက်ကျိုးဒဏ်ရာဆိုတာကအနည်းဆုံးနှစ်ပတ်သုံးပတ်ကနေအများကြီးနားရတယ်ဒီအတွက်ကြောင့်ဒါတော်တော်လေးကိုစိတ်ပြက်စရာဖြစ်တဲ့အချိန်မှာအာဆင်ကတော့အဘမီယန်ကိုဖိဖြစ်မလားမဖြစ်လားသူတို့စောင့်နေရတယ်တကယ်လို့ဖိမဖြစ်ဘူးဆိုရင်တော့တိုက်စစ်ပိုင်းမှာလာကစက်ဥဆောင်ပွဲရှိတယ်ဒါလက်ရှိအနေထားရဒါဒီအကြောင်းကိုတင်ဆက်ပေးတာပါပေးသက်အနေနဲ့ဘယ်လိုမြင်လဲအဲ့ပွဲကိုရောဘယ်လိုမြင်လဲအဲ့ပွဲကထူးထူးခြားခြားအနေနဲ့ UK match ရဲ့ UK match day ရဲ့ဒါလက်ဆောင်ပေးမဲ့အစီအစဉ်တဲကနေခမန်းတဲကတပွဲပဲလီဗာပူးနဲ့အာဆင်နယ်ကိုဘယ်သူနိုင်မလဲဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ခမန်းခိုင်းတာပါတည်ကြမလားနိုင်မလားဘယ်သူရှုံးမလဲအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်မေးထားတာပေါ့ဆိုတော့ပိသက်တီနေနဲ့လေအိုက်ခမန်းပြိုင်ပွဲလေးလည်းဝင်ရောက်ရှင်မြင်ကြပါလီဗာပူးကလည်းဒဏ်ရာပြဿနာတွေအများကြီးဖြစ်နေတဲ့အာဆင်နယ်ကလည်းဒဏ်ရာပြဿနာအချို့ရှိတယ်ဒီပွဲကိုတော့ကျွန်တော်တို့စနေနေ့ည12:00မာဆနိုဂျိကံပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ UK မှာ9:00ခွဲကံမှာပါအားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်အကြီးတော်ဘုံအောင်ရမည်